Shalom, selamat hari Minggu, amanami dohot inanami ruas ni huriata. Adorak sotapuka par minggota di bagasat tikion, parjolo mahita amartangiang di bagasan rohatabi. Amen. Hurian itu hata, namar pungu dohita nuaeng laho mamuji dohot pasangapot Tuhani, marhite parmingguon mingguna parjolo dung Trinitatis. Trinitatis marlapatan hasitulu sadao ni debata. Ibana do debata na jumadihon langit dohotano nang sude tahe pangisina. Pinuji ma debata ama anak dohoto di perbadia naung jumadihon portibion rap dohot pangisina. Marhite topik ni mingguta sadarion ditogiho dohita pasiding hamok kuson alatung takasdo didok hatan itu hata dada sian arta na marlubi-lubi hanguluata tung siad debatado atong saita lului mahamorao na siad debata. Pinuji ma debata ama anak dohoto di perbadia naung jumadihon portibion rap dohot pangisina. Atok tabangoti ma parsaurata marhite parmingguonon tapangiar ma suarata laho mamuji ibana marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin, na mamulus doang goportibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saliling-liling na do, na mangulahon lomo ni rohani debata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, diari na pinarbadian mi. Sa ibuhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai. Jalaringgas hami manibangi, dohot upeop hatam, di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasia kami aka ari-ari ningolunami na podoki. Say pamasuk mahami tuhangoluan sa liling-nililing na. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, imana tersurat di Poda 20 ayat 10. Una kalau mohon na modom-modom, asa unang gabi pogus ho, pabidok mamatam, asa butongan si panganon ho, atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon na hobatu patikmi. Amin. Tapasahat ma pangiduata dohot baga-baga ni debata. Ale Tuhan debata pargogo no suhat tudusan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejolma alani hami. Namate jala na hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang roho mangod dihon hami. Asiro ham di hami. O to di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Hodo parhitean ni nasa asini roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohotod di parbadia.
Ale Dewata Nami, Dewata Ama, Anak Dohoto di Perbadia, saya si maroham dihami. Ale Dewata Nami, Dewata Ama, Anak Dohoto di Parbadia, di botohodo saluhut namasa nahuado pihamin waeng, pakorhon ni kopit sapulusia namasa di Portibion, gabe torop hami namadabu tuhapoguson ala agoan ulaon, agoan patsamotan, jala gabe hahurangan di akka sidabu-dabuan. Ale Tuhan, pada usian hami parange hamok kuson, dohot haholiton, alai saya ajari mahami, olo marpanarihot tu akadongan nami di Portibion. Ale Dewata Nami, Dewata Ama, Anak Dohoto di Perbadia, saya pasiding sian hami roha hamokuson. Ale Dewata Nami, Dewata Ama, Anak Dohoto di Parbadia, pakorhon di kopit sapulusiai, tardok gabe say ikon marsiadu, jala ikon say marsigulut mahamion nuaeng, madiori arta, dohot hamoraon Portibion. Hinorhon ni parsigulutoni, gabe jojot dang radot behami mamuji dohot pasangapon ho ganup ari, say holan arta tanoon namahu pasari-sari hami, ay hurajumi hami, siani sabing do hanguluan nami, hape marisuang doi huomo hami, molo somamora hami sian ho. Ale Tuhan nami, ajari hami pasiding hamukuson, jalatogu mahami majalahi hamoraon sian harajaon mi. Ale Dewata Nami, Dewata Ama, Anak Dohoto di Perbadia, saya pasiding sian hami roha hamokuson. Ale Tuhan Dewata, saya si marohami dasadok bangsonami, se sama dosa nami saluhutna, saya sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Sai patama diriku ale Tuhan, patah terhoni naulimi Tuhan, suruh matonimi saor turohaki, patah idahon basang Baga-baga ni Dewata, ay dang adong ibarnii, ay saluhudo pardosa jala hurangan, maradopon hasangapon ni Dewata, alayak kanagabi pitor, binahin ni basa-basa marhite sian asini rohana, hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni Dewata bahen habangsa, parasian, marhite-hite haporsiao di mudarna, hasangapon ma di Dewata na digijang. Amen. Tuhan Yesus, sudah menukuri Tuhan Yesus, di hutan
Hatani debata turpuk epistel di minggu na parjolo dung Trinitatis Sadarion. Tarsurat di Poda 22 ayat 22 sahatu ayat 20 sia. Unang tung pupusi halak na parir, ala parir ibana, jala unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman. Ay Jehovah do marluhon pakronan nasida, jala imana mamutusi hosani akan mamutusi nasida. Unang maraliale ho tu halak parmuruk, jala unang parosurosu bawa parpiri-piri. Asa unang diguruhon ho akka pangalahona, jala manaon jorgong di hosana. Unang pasaur-saur ho tu halak akan merjaji, pola masih jalangan, akan manaoni utang ni halak sileban. Molos suarong pineuk mi baen garar, buasa rabonan totolan ni halak lagi podoman mi. Unang tung paorot talutuk sian narobi, akan nabinahin ni opum dope. Molo di daho bawa nama julhon ulaonna, tarbahesa ma tidang marhalado di jolo ni raja, dekon ibana tidang di jolo ni halak akan alia. Imasahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Taha tidakon maha porsiaw tai, songon nahina tidakon idongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia, ide bata Jehovah, ido ama pergugur na sohatulusan, na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, na gabi-gabian siya di parbadia, andorang suhabubuhan. Ilo tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinursilang, na tuat tuban watoru di tanum, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tusugo, lau hudul tusiamun ni debata Jehovah, amanai pargugu na suhatulusani. Di simai mana pemulak sugut tanoon, manguhumi halak na mangulu rohot na mate. Au porsia ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panyala Kristen akan abadia, rohot dihasesaan ni dosa, rohot dihatai mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak na mate, rohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Salam, selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriata. Tabegema titing di minguta sadarion. Titing nama ragam. Goar ni minggu. Goar ni minguta sadarion minggu parjolo dong Trinitatis. Topik ni minguta pasiding ma hamokuson. B. Pertanyaan sektor dot minggu godang. Hobar tu surat pengembalaan na pawaluhon ima taringot virus corona manang pandemik COVID-19 ima virus na setotong dope dang boy salpu sian parngulata suang songoni di pertibion alani i pertanyaan sektor dot permingguan gudang asa toktong mata patupa diganuk bagas tabi. C. Pelantikan fungsionaris huria
periode 2020-2024. Hombartu titing na di hari Minggu tanggal 7 Juni 2020 patu paoni huriata ma parmingguan khusus di hari Minggu sadarion tanggal 14 Juni 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja ima acara pelantikan fungsionaris di huriata periode 2020-2024 hasil rapat parhalado tanggal 10 Maret 2020 aka goar-goar terlampir alai molo aka seksi-seksi na adong di dewan-dewan periode 2020 sahat tu 2022 dang terbahen dope dohot dilantik ala subui sikop dope di patupa pemilihan di anggota seksi-seksi khususna seksi dewan kononia. Acara parminggoni diadopi holan parhalado dohot fungsionaris ni huriata jala taingok bema aturan protokol kesehatan, pakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan. Tulu selengkapna titing na sopasat hami di tikion, bui mataida di titing na hukirim hami marhite WA grup di ganup sektor tabi. Soni matiting di mingguta sadarion, salom martangyang mahita. Ali tuan di batana di Banua Gijang madok mulate hami ala di pasu-pasu hodo hami ruasmu di bagasan samingyuhon tilion hodo hahipason di bagasan ngulu nami sehat hami satu sadarion mulate mahudok hami tuho Tuhan Yesus satu kinai nang mabege hatami mahami sian na bosom pasu-pasu mana bosom lau para raton hatami dot hami pasu-pasu mahami lau mabege hatami asalam tubuh haporsion nami lau mangodopi gulmit di portibion Tuhan Yesus dibereng hodo namasa di portibion sahat tu sadarion dang adong dope vaksin dot ubat COVID-19 uboto hami duho na marhuaso di portibion uboto hami duho na puna hagugoon uboto hami doho na puna hapistaron mangido hami gomos tuho Tuhan leo matu para ahli peneliti dot para dokter hapistaron na sianho lawan dapat vaksin COVID-19 dot ubat na asalas rohanami bui hami rap udur marhuria di jorom dohot partangyangan di aka bagas nami be Tuhan Yesus madok molate hami tuho ala tongdo merdalan pembangunan gedung sekolah minggu di huriami mangido hami Tuhan pasu-pasu maruasmu asalam ringgas mangalehon nahobar tu pembangunan huriami asa boy ruas sekolah minggu na meti boy rap udur hami marhuria dohot lam tambalas ni roha anakon nami roh tu huriami Tuhan Yesus nunga tapirli be fungsionaris do dewan-dewan ni huriam periode 2020-2024 mengido hami Tuhan homa nama masu parhado nami na terpeliti pergugui ma Tuhan tabai gugomi na sian surgoi asa margugu mangula di huriam tabai hapistaran asalam rarat baritami di luar portibion Tuhan oleh ate upasat hami tuho sesama dosa nami pasu-pasu mahami di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami. Amin. Jesus,
Ameni debatana sumurung sian saluh naroha. Ima mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta na hina holongan ni itu hatta Yesus Kristus. Barita nauli di mingguta sadarion ima minggu parjolo dung Trinitatis. Ima nadienet sian Evangelium Lukas biddu 12 ayat 10 sahro di ayat 20 sada. Songonom mahatan itu hatta. Jadi adong masa halak sian natoropi nama dok tu ibana. Guru dok koma aparaku merbagi teateanan nami rap doho tau. Alai di dok matu ibana bawah isedo pabaki tau gabe panguhum manang si bagi teateana dihamu laos didok matu nasida jaga mahamu pasirik kamu ma nasa haholiton ay nang pe marlobi-lobi halak dada sian artanai nguluna gabe di hatahom masada upama tunasida nin nama suhado gogo ni haumani sada halak namora. Jadi marhusari maibana di bagasan rohana songonon nama bahenokku aidang adong hasiatan ni gogo ni tanoki gabe nin nama Omma bahenokku hulohai nama akka sopokki hupauli ma akka naubalga asatusi papungwokku sude natubui rodi artakku jaladohonokku ma tutodikku ale todikku nung ngarade godang artam sae manang 3 taonon ipe marhasonanga maho mangaminum maho lasma roham alainin na debata mamado ibana ho naloahon sabor nginomma tungguon hosam siako iya napi naradem tuisemai songonima masa dihalakan napapunguhon arta di dirina anggoso mamora ibana di debata. Urian itu hatta na hina holongan ni itu hatta Yesus Kristus. Sudedo jolma naing marhasonangan. Asa manangahape diula jolma dosa ada tujuan asa marhasonangan diula jolma pe siulaon manang arian manang borngi pe tujuan nasada asa marhasonangan alani i adong do pamikirion ni jolma songonon molonung nga godang artana, molonung nga godang hepengna, sonang ma rohana. Ido nasay jot ro tu pikirata. Molo dibereng halak adong godang hepengna, bah sonang nai dihilala amat taon. Dibereng godang mobilna, jabuna, bah sonang nai dilalamat tahun. Jadi pamikirion nasi songoni godang dipikirata molonung nga godak kepengna molonung nga godang artana nung nga sonang be dihilala
hinorhon pamikirion nasi songonima gabe sai dieahi jolma asa gabe halak namora jala sudedo hitao naeng rohana naeng mamora jala nading gado anggo gabe halak namamora jala ido sada sian tolu sita-sita ni ngolu habatahon. Sita-sita ni habatahon ima marhagabeon, marhasangapon, dohot marhamoraon. Molonung nga sikop na tuluon, nga sonang be dirohani halak batak. Sita-sita habatahon may. Alay anggo sian partodion sa sitong na dangsay holan na tuluon ikon opat ima marhapor seaon alalaw na kipamikirion molonung nga mamora nung nga sonang rohana gabe torop ma jolma marsiadu mamora bahkan dengan berbagai cara menghalalkan segala cara laho mangalului aka artana di portibion korupsi mabunuh mangototoi ima nagabe sahi diula jolma molo sahi holan tuha moraoni pikiran na dohok ngoluna Amo kadongan na hinaholongan itu hata ido na masa nang diturpuhon. Molo taida di ayat 10 tului. Adong sahalak sian na torop na manghito Jesus. Dido ibana guru dokom ma aparaku merbagi tiatianan nami rap doho tau. Asa merbagi na sida. Tujuan na asalam mamora au. Ido banai ko merbagi. Tujuan na asalam jago au. Tujuan na ima asalam dipandakala kau. Ido tujuan ni ibana ubana pola di dok. Dokon asa merbagi tiatianan hami do aparakuninna. Alai songo dia maalus ni Tuhan Yesus di napi nangidone asa merbagi tiatianan nasida. Alai dia lusi Yesus do dia 15 di do ibana jaga mahamu pasiding hamuma nasa haholiton. Ay nangpe marlobi-lobi halak dada sian artanai ngoluna. Nian pangiduan ni sahalak sian natoropi nian tiatianan nasida do. Alai buasa dang dioloi Yesus pangiduan nai ima ala marnida pangalaho ni nasahalakon nabuy madabu tu pangalaho na parjolo ima pangalaho na holan manariho dirina dia hanya mementingkan diri sendiri. Napaduaon madabu tu pangalaho keserakahan, ketamakan. Jala torop taida songoni. Gabe adong ma istilah RO, raja olah. Diolah sudah asal ma adong manarihon. Gabe pangomoan tu dirina. Amo kadongan na hinaholongan itu hatta songon naurok na kitorop halak marpikir molonung nga godang hepeng na godang artana ido halak na sonang dingoluna gabe holan na mga luluy artana di portiyon ma ulon na sopola be martangiang tu de bata sopola parduli pe ibana marsaur maradopon de bata alai perlu do boto otta muak kadongan molotung pe marhite arta
natajalo arta portibion mabelas rohata mabedame rohata to hodoi boy do memang dame jalalas rohata molonung adong artata arta di portibion alai dadai sonang ni rohana sa sitongna nasian banu gijangino dadai sonang ni roha dohot dame ni roha nasian banu gijangi ai sonang ni roha parsatokina duino alana molo songonido ngoluta hasonangata ima ngolu na marhapo santu artaidoi hape artai dang sadar hita nani lehon ni debatadoi saluhutna dada alani hamalotta manang holan alani gogota sabing alai nani loas debatadoi asa boy saha tuhita aha magunana molo godang artata godang hepengta alai mate somarguna hita dang marlapata kita jala diadopan ni debata lau somarlapatan lau somarguna be nguluta songoni nang di parsauran maradopon akadongata jolma di ngolu ni halak nasi songoni ima bahwa hidup itu lebih penting daripada harta benda yang bersifat fana. Alani ikon tapar hatopo do ngolu tahun rumiko do ngolu tahun sian artana di portibio. Unang lupa hita di sini. Jala halak nasai mabai dirina holan marhaposan tu artana di portibion boidoi gabe medebu tu na holan medebu marhaposa tu dirina jala holan marhaporusan tu akkana di portibion alai akahalak nasai makarikoton ngolu partodion totu songonedok ni hatani tu hatta di Matius 6 ayat 33 jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama aka odeng tuhamu amu kadongan na hinaholongan itu hatta molo lau pikirata holan mangalului aka artana di portibion totu boido gabe lamadao Tuhani siya kita gabe holan nariko didirita gabe tubuh ma nang gincang ni roha aladang tae tong sude na adong na dihitai sian debata molo taida akahalak na morajong orang yang kaya raya bohado molo hita sadahalak na morajong alai di bagasan perngoluan macai lungun kita jadi orang kaya raya tetapi hidup dalam kesepian unedo di rohatta nang adong dihita sude alai dang adong dongatta molo mangulu namar lapata dui molo boy hita marsaor maradopon akka halak na humaliang jala denggan nguluta marsaor rab doho Tuhani ido lapatan ni na mangulu asa boy do hita mangulu alai mate alani i halak na mangulu na sa sitong na ima marguna marlapatan ngulu na i marlapatan ngulu na di tonga-tonga ni keluarga marlapatan ngulu na di tonga-tonga ni nahumal yang ibana jala lumobi gabe hamuliaon di goar ni tuhattainon adong do sada ulaon di tonga-tonga ni sada huria tongomma nasida di bagasan pembangunan songo kuria tomma rupane sedang membangun kita ima di pembangunan di gedung sekolah minggu perkantoran doh rumah dinas
Jadi rikokma dana tuson. Dungi Roma padita. Dipangidoho ma tuaka paropuan, tuaka ina. Asa dibuang ma sia jabuna be na boy gabe pelehononna. Gabe pilihan ni nasida. Asa boy di hepekon. Toropdo namarlas ni roha mabuan. Adong namabuan gabbar lukisan. Adong namabuan aka hasil keterampilan nasida. Do aka ragam na asing. Songoni nang aka parbui na niulana. Jala ditaruhom itu jolo tulangkatan. Alay adong masalah ina. Di buan ibana ima amatay, ibuan amatay tu jolo. Ro paditon, dia do na binuam mo inang. Ba niyo mamataw nina. Bah, bahasa mataw bonom mo. Ay ijabu nami sorong begunan ni amataw. So marlapata bi amataw. Di tumago madilay lang amataw nina. Bah, jirang marlapata bi amataw. Daong be, hol naman usay do. Sukarejo, hol naman juji, di tumago ma dilelang mo na sa ipak ito bangunan nina. Na marlapatan di ro turohan ni inataon, buasa adong rohana mabasongoni, ala memang dang marguna be, apala tutong-atongan ni keluarga na amatay. Ujung na dibuang ma asa dilelakon. Songon aka na pinatupa ni dongan na nasing boy di lehon ala apaladang macay riko situtu di nasida ima aka na binuan na inon. Amo kadongan na hinahulongan itu hatta nuaing ro suku-suku tu hita. Boha marlapata dong ulu taun nuaing di tonga-tonga ni keluarga doh di nahumalia kita jala tau hasangapon di goar ni itu hatta inon. Alani marhite-hite na mangarimang-rimangi aka perdalanan ninguluta di Porotibion totu naing ma adong hamubaon di bagasa dirita. Jala molo say holan na di Portibiodo artana di Portibiodo na saita babungu-bungu totu dang adong pakirimon na mangulu tutuhaninon. Jala ido nang nanyodolhon ni upama na binain ni Tuhan Yesus di son ima di ayat 10 onomon. Adong sada pangula namora jala dipagugu do artana. Pola dang siap be sopona gabe diloha ma sopona asa adong siat inganan ni artanay sudena. Dangolo ibana marbagi. Dangolo ibana mangaleon silehono tuaka halak na asing tuaka na makarikoton. Jala dung godang artana na pina pungu-pungunay. Dido ibana madia sa pulisiyay. Ale todikku nung ngarade godang artam. Say manang 3 taon non. Ipe marhasona nga maho mga minum maho las maroham. Jadi lau tu pikiran ni pangula namora jongon molonunga godang artana molonunga godang sinamona nunga disibe hasonangan hola na mga modum maibana ima say lau turuhana alay amang inang juk dolala pita dia ka artana di Portibion songon pangula di upama na binain ni Tuhan Yesus di son alay iko pikirat tado sa dia liling mahita mangulu di Portibion sa dia liling mahita mangulu molo di dok nakin manang 3 taonon nung ngasukupi isi horau botong uluta mangulu hita 1 na marsogot 1 minggu naro 1 bulan naro
1 tahun ni isi nau botosa. Dangadong sahalak pe nau botosa mengulu hita marsogot haduan minggu naro bulan naro do tahun-tahun naro. Holan Tuhanido nau botosa. Alani isa tokkid dong tahun. Hidup ini hanya sementara. Jala molo taida di Job sada ayat 20 sada. Di dok si Job di si namar say mara doau ruar sian butuh hani dainang. Jala marsay mara doau mulak tu si. Dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku. Dengan telanjang juga aku akan kembali ke dalamnya. Dangadong tabuan sorak kita tu portibio. Alani mulak pehita tuna puna hita. Dangadong buah nota mananga HP. Alani taingok ma pabuah hita holan pengelola do hita. Holan na mangulahod do hita. Dada hita napuna hita. Napuna arta. Napuna hepeng na dihita. Dada hita. Bahkan dirita pe dak kita napuna hita. Alai holat Tuhanido napunasa. Sadetiki dohonon ni Tuhani matuhita. Ima songon na do na di ayat 20-on. Alai ni na di batama mado ibana ho naloahon. Sabor nginoma tunggu kosam siako. Iya na pinaradem tui semai. Hape didok namorai nakin. Manang 3 tahun on nabuy homar hasonangan ninna. 3 tahun on. Hape dang ibo tiba na itoro Tuhani bornginok ko alapin na. Yalapon. Selesai. Tu dia masude. Na pina pungu-pungu na inon. Om managabe si paingo tu hita. Sadatiki mololo moro hani Tuhani. Itorhatok do hita borhak siap portibion. Alai bica di leu Tuhani tu hita partikian. Boi mangulu hita songonon. Ikon. Tabai mangulu tongulu namar lapatan. Hidup yang bermanfaat bagi orang lain dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Alania kedongan marhite-hite jami taon. Marhite turpuhon adong obat. Naneng dohonon na si peopotta na parjolo. Denggado nagabe mamora. Denggado nagabe mamora. Dang sala molo mamora hita. Sotung soolo hita mamora akamanginang. Jala sotung sogoro hatta tualak namora. Denggado mamora. Jala sotung lauro hatta basiding akan namora. Alani i tapariahima ngulu asama mora hita. Mangulau-ulau kita dok dinggan. Alai mamora siya dalan. Taida ma si Abraham, si Daud, do si Salomo. Ditiki ngoluna halak namora do nasida. Alai ngoluna dipakai gabe tau hamuliaon di gor ni Tuhan inon. Ai de batape didok di Yohanes 10 ayat 10 auro asa adong hanguluad di nasida. Pola marlobi-lobi di nasida uban naro. Jadi di halomo Tuhanido asa mamora hita. Napaduahon siya turpuhon. Jagaho dirim unang bahin hamoramu gabe de batam. Unang bahin hamoramu gabe de batam. Tajaga dirita. Unang dok hatam, uang adalah segalanya. Uang bisa membeli apapun, jangan katakan itu. Unang dok di bagasar roham, boy do hutu orsude. Memang uang bisa membeli rumah bisa, tapi membeli rumah tangga tidak bisa.
Adong do halak na morajong, aledang boy mar rumah tangga. Rumah tangga na dinggan. Rumah tangga na hinalomohon ni Tuhan ini. Boy do hepeng manuor tempat tidur, spring bed, boy. Tapi untuk membeli tidur yang nyenyak, tidak bisa. Dan boy. Anggo manuor spring bed nalabok, boy do. Jala boy do hita. Manuhor makanan apapun bisa dibeli. Alai boydo hita selera mangan, boydo ta selera mangan, boydo hita mangan langi, bagudang nueng namor dang boy bialang mangaha. Datung nasorok kepeng nalau manuhor makanan, sude boy, alai, bedang boy bialang keneta boy dah. Bolo ni arau rupani dong, beta mangan lang tu sana dong bisa deneta boy, contoh nak kan. Nang tolak bebe. Ima. Abe gudek keping na. Alai anggo hita na setong majaga hai pason. Bah. Di sido sonang ni rohamulu woi do pe ni pangan. Ni pangan sudi akan natinopan ni Tuhan ini. Boy do marhite hepeng godang dongan. Boy. Bah turun nilai mangan sudi. Dongan do sudi. Tetapi bukan sahabat dan ale-ale. Asal tahu to. Banggola dongat do. Yang penting bagi kita adalah jadi ale-ale, gak bisa sahabat. Boy do manuor sude aka narikot boy. Alai datung tu hasonangan nasa sitong na. Alani i song norok nakin jaga hodirim. Unang bain hamoromo gabi de Batam. Napatuluhot. Marhite-hite turpohon naing dohonom na tu hita ima. Unang hita gabi gila harta. Gabi gila. Buama na gila. Dang normal be. Na gila hartaon. Songon lintah. Molo lita. Dang namar nasidungon. Torus don. Menerima majalo. Terus do marna hurang. Alani i molo halak naung gila arta. Sada Timotius 6:10 didok iya arta ido urat ni nasa hajahaton. Iya arta ido urat ni nasa hajahaton. Urat. Ido bana boy do jolma bertindak kejam alani hepeng boy. Membunuh bahkan. Tidak mah pelaku begal. Bahkan membunuh dia pelaku begal, merampok. Itu karena apa? Karena uang, karena harta. Jadi mau lo gabe gila ita gila harta dan normal bengulut tak. Di normal lima hita. Asa dinggan. Mau lo halak batak mengetusi molo hepeng di do ima habang somar habong mengicir somar pat hepengi na burjo do hepengi alai hepengi na jumah do itu tu. Jadi pengetusion ni habataho di hepeng boydon hebang hatop nang sorok kabong na mengicir hatop nang sorong pakna na burjo do hepengon alai boydo no jahat do hepengon alani manat tuaka hepeng doho arta napa paton hamoraoni pakke ma tau sangap di Tuhanino ahanadong dihita tapakke mai tau hasangap di Tuhani dia ma tau hasangap di Tuhani sada contoh Matius 25 ayat 40. Nasa nabi nahemu tu sada anggiku namek meton. Na tuau doi di baik kamu. Mangalehon pangurupion tu akan apogus. Mangaleo pangurupion tu akan asomar diha. Bukan soal jumlahnya, bukan soal nilainya, tetapi hati kita, hati yang memberi, menolong, membantu. Di sido dipakai Tuhani hita asa gabe marlas ni roha akana humaliak kita. Alani
Saulak nari hudok Matius ono ayat 33 saya jumulu malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama aka odeng tuhamu unang lupa hita patujuluhon lomoni rohani debata asa martabba pasu dohok las ni roha tu hita mauliate ma di hita aka manginang naung mangalehon sebahagian sian artatta sian sinamota mengurupi akan pugus mengurupi akan sumber diha terlumobi ma di masa ni COVID-19 macai bernit dihilala akadongan nadeba alai rohita gabi marlapatan gabi marlas ni roha akka dongatta nama kilalahon ima hasusaan alani COVID-19 Persiedo hita sailam ditabay tuhani akka pasu-pasu tu hita kana ukap rohana mengurubi akan pugus mengurubi akan sumber dia Tuhamma mamasu-masu hita saluhutna amin martang yang mahita ali tu hadde bata amanami di bagasan Yesus Kristus mauliate ma di Tuhan macelas dorhanami majalo hatam di minggu sederion di paingot tohan asa dia ka arta sinamot na nilehommo tuhami anggia ma saluhuk ne boy hupakke hami tau lasni roha tuakana humalia kami jala tau hasang ngapon di guarmu nabadiai pos dorohanami Tuhan di halo mohokodo asa mamora hami alaniu Tuhan patuduho nak kadalan na tau boy mabay mamora hami asa marhiti-hiti hamoraon na nilehommi boy mapakyaw mo hami lau mangurupi akadongan nami na talup siurupan tarlumobi ma marhiti-hiti pakorhon ni COVID-19 godang akan amarsikor parnguluon na pakke ma akan amora pakke ma akan naong nilehom waka arta gabi las ni roha di akan pugus akan sumber dia pos dorohanami sude akan ukap rohana marsilehon tu akan pugus tu akan sumber dia nang tu akan ulau di tonga-tonga ni huriam bain sangap diho sailam mamasu-masu maho di nasida atong sahat diho mangulunami tangihom mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin meridehita laus tapasahak ma piliata Tu Yesus salut nangoluki rohanang pambahen aku salut nadiriki upasahan matu Yesus
tatangyak koma piliata martangyang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus upasata mi masian na niliomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu may jala ramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti todim asalam hutadahami godang ni si leho mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami nadi banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorkon ma damena tutodim. Di hamuak kamanami do inanami ruas ni huriata. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tuhatta ma mamasu-masu do mangaramoti hita di hamaolon di hamamasa ni COVID-19 sion. Alani i tuhatta ma natotong madongan ni hita. Horas